Hello, hello, hello. And parable cih thugentehna cih thulu tuni le quarter thumna lesson lina hi ei. Quarter thum lesson li thugentehna cih thulu tuni a i sin ding thu hi. Online member khempeuhte le pawlpi mi khempeuh tungah lungdam hong ko ning ei. In i Topa hoih lawmlawm in ah i lesson-te a banbanin kikum thei. Tuni zong lesson quarter thumna lesson lina maw? In a gentehnate ci ziau thulu tawh en ding hi hang in ah, Pasian in a ngai a za khempeuhte thupha hong piak nading le i genna thute hih lesson lina in bang hong hilh nuam hiam cih i theih theih nadingin Kha Siangtho huhpa ngen ni. Kote hong bawl hong piangsak Topa aw, tu ciang nong nuntaksak lungdam kong ko hi. Tun zong quarter thumna lesson lina thugentehna cih tawh kisai kikum ding hi ung. Ka Topa Jesu in leitungah hong vak lai-in bang hanga thugentehna zang hiam? Thugentehna loin bang hanga thu gen lo hiam? Ka tel zawh nading un ka lungsim hong honsak inla, mi a za ngai khempeuh in ka Topa Jesu thu ka tel nading uh hong hisak in. Topa, ka vanzatte uh nangmah in hong kepsak in, na minthanna in hong zatsak in. Topa Jesu min tawh kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei guai. I kam ngah en pah le hang maw? Tunia i sin ding pen thugentehna hi in kam ngah ah en le hang. Amah in na zakte uh limtakin ngaihsun un. Midangte a na teh uh tawh no a zong hong kitehsak tham loin a tamzaw in hong kitehsak kik ding hi. A neu 25, Marku a lian 4 a neu 24 le 25 hi in, 25na a nei peuhmah a kipia beh ding hi, a nei lo peuhmah a neihsa nangawn kilakkhiatsak ding hi, cih thu ahi hi. Hih lai-ah Marku in a gen bangmah in Matthai-te, ei Luke-te in zong gen in ah, thugentehna a genna pen a kam ngah i na midangte na piak bangin nang zong hong kipia kik ding hi. Tham loin a kihenhen, a kitattat, a tamzaw in hong kipia ding hi, ci ahi ve. Tua ciang a neite kipia beh ding a, a nei lote kiang pan a neihsa nangawn kilakkhiatsak ding hi, hih thu nih maw? Ngaihsun sin aw le, khatna ah Topa Jesu in bang hangin hih thugenna tawh na gen hiam? Mihingte i tua laitaka a nungtate i nuntak dan hi in ah, an a kilei ciang uh ahi zongin, na khat peuhpeuh a kilei ciang uh ahi zongin, tawitehna le seng tawtehnate in a na zat manun a tel velval nadingun gen hi na ci na maw? A tel velval nadingun gen hi na ci hiam? In a taktaka i Topa Jesu in hih leitunga a nuntak lai-a thu a gen ciang a tel nop penpen ding a gen, a neite kipiak beh ding a, a nei lote kiang pan a neihsa nangawn kilakkhiatsak ding hi cih pen bang a cihna in na um a, thuman thutak na theih leh maw, theih beh dingin na theih khol kei leh maw, na theihsa zong hong kilakkhiatsak ding hi cih in hi a tunia thugentehna kha civawhte ah zong hong dawk in cin. Tua lakah thugentehna tawh bang hang Topa in i thu gen deuh hiam a cih pen sut sin ni aw. In thugentehna i cih pen ci o maw? Na lianpi khat a kitel mahmah thute muh theih ding le tel mahmah nadinga genkhiatna hi cih maw? Thugentehna pen muh theih ahi, muh theih loh thu ahi zongin a neucik khat tawh gen khawma a kitel baih mahmah nang hi cih ahi ve. In tua takah tua manin tua hangin Jesu in thugentehna tawh thu a hilh hi. Thugentehna loin thu a hilh ngei kei hi. Marka lian 4 a neu 34 ah hih thugentehnate nisim nuntaknate ahih manin tel mahmah in tel baih sa tuam mahmah uh hi. Thungaite inn hong ciah uh ciangin a innkuante kiangah, a lawmte kiangah a zak thute uh hawmkhia pah uh hi. In hih thugentehna tawh a hilh pen, hih i lesson in hong genna ah telnop a cina. In i muh loh ahi zonga, i theih ngei loh ahi zonga, ahih kei a gawlpi ahi zonga, i muh theih dinga, tel velval theih dinga hong genteh sesena pen, tua i muh loh thu, vantung thu, Pasian hong itna thute thugentehna tawh hong genteh takteh kitel velval tuam ahih manin hih thugentehna pen nakpitakin Topa in zanga, tham lo a, hih takah thugentehna a genteh, gupna ngah loh dingte in tel thei mahmah lo se aina. In gupna ngah dingte a dinga bel tel velval ahi ve. In tua mana nang le kei in zong thugentehna tawh i gen Topa Jesu thugentehna dan hi cih maw? Tua ciang tu kal sunga i sin ding thute na en lecin thugentehna tawh a genna bang hang hiam? Tua cianga Monday ni ciang khaici vawh pa khaici vawhna, Tuesday ni ciang khaici vawh banga a khiatna, Wednesday ni ciang meivak le a tehna ci, a tehna cihte tawi tehna ahi zongin ahi kei leh, bung le hai tawh tehtehna, lawh le ciang tawh tehna ahi zongin cihna hi. Tuate Thursday ni ciang an kamtang thugentehna hi cih maw? Tua teng kikum le hang. Khatna, hih thugentehna pen Topa Jesu in nak zat mahmah hi. Bang hang hiam cih leh, en lecin, i theihsa tampi takte lakah vantung gam in ngabengpa in a khuh ngen tawh kibang hi cih khawng e. Vantung gam ngen tawh kibang maw? Ci leng lah, vantung gam in khaici vawhpa tawh kibang hi ci zel, lokhote a dinga. Tuate sumbawlte a dinga vantung gam in maw, lei sunga sum kiphum tawh kibang hi cih khawng e. In vantung gam in maw, an kamtang cia a neu mahmah, a gawh a kituh cianga sing lianpi a suaksak thei an kamtang tawh kibang hi cih khawng. Vantung gam a kibatpih tam si e, koi zaw ai tam va ci dingin kituah leng haivai maw? Ahi hang vantung gam thu hong gen nadingin nang bang na ci lak a, i maw, nuam i sak penpen sang nuam zaw in, i lungsim sunga i ngaihsut ban loh a thupi ahih manin, gentehna tawh a neu theih pen le i tel theih pen dinga hong na gen na hi maw? Tua i theih ding thupi mahmah ei. Tua manin ah na en lecin gentehna hong piankhiatna, Sunday ni-a en le hang maw, gentehna hong piankhiatna ci-in ah, khatna, amaute in en napi-in thei lo ding uh a, za napi-in tel lo ding uh hi. Tua bang hi kei leh amaute mawhnate kisikin gupna ngah ding uh hi. Marku a lian 4 a neu 12 ah, Topa Jesu in bang hanga thugentehna tawh gen a cih pen theihnop huai mahmah. Tua bang hi kei leh amaute kikhelin a mawhnate kisikin gupna ngah ding uh hi, ci ahi ve. Hih pen thuthak hi lo hi. Thuhilh dinga a kisawl ciangin Pasian in Isaiah kiangah, za napi-a tel lo ding uh a, en napi-in mu lo ding uh hi. A mit uh tawh en uh a mu hileh, a bil uh tawh za-in ngai uh hileh, amaute kikhelin a mawhnate uh kisikin mawhmai nading ngen ding uh a, a natnate uh a dam ding uh hi. Isaiah a lian 6 a neu 9 le 10 ah maw. In, hih lai-ah nang le kei zong en napi-a kimu lo thei hi. Za napi-a kitel lo thei hi. Kha Siangtho nasepna a kihel kei leh maw, Lai Siangtho pen mipilte, a teite Khristian vive zong hi kha thei. Ahi hangin hih Lai Siangtho a teite in Sunday ni pen Lai Siangtho sungah a om lam tel khol lo hi ei. Sunday tangte tei ahi ve. Ahi hang a Sunday mu tuan khol lo hi ei. Lamdang maw, tei kei samin ahi hang mu tuan lo. Thuman thutak pen Kha Siangtho bekin hong hilh ahi ve, hong telsak. Lai Siangtho na sim ciang nang kawk mun khat, i mi cihnop khat neih tawh na sim le maw, na tel dan a tuampi hi ding. Tua mana en napi-in kimu lo thei a, za napi-in kitel lo thei hi. Tua mana hih takah Isaiah in na gen kholin gupna a ngah lo dingte in a ngaihngaih hangin tel lo. Pasian kammal a lunggulh mite khempeuh in za-in a lungdam ding uh hi. Mihingte in i lunggulh leh cih bek hi. Ahi hangin a za nuam lote in ahih leh bangzah ta-in baih mahmah thu kigen leh zong a nial ding uh a, hotkhiatna ngah nadingin a kikhel nuam kei ding uh hi. Hih lai-ah Topa Jesu in mihonpite kiangah thu gen maw? In thu gen in ahi hang kuaman um lo uh ahi ve. Hih lai-ah a man a en lecin nungak a pil nga, a hai ngate zong om ahi ve. Mate 25, tuu le keel, hia veilam a na a lim pen a limtak na en lecin tangthu tampi tak kizial ahi ve. Tuu le keel a khenpa khawng a tung lamah, a nuai lamah nungak 10te thu khawng, in mizawngte tangthu khawng, thuman thutak a hilh Topa Jesu lim khawng, tua teng khempeuh leitungah hong om lai-in ah Topa Jesu in thuman thutak mite kiangah gen a, a gen hang tel lo mawk uh hi. Za napi-in bang a le a cihna ci kei mawk uh ahi ve. Topa Jesu hong pai masakin zong naungek a hong pai ding pen kumpi banga musak hi a, i dawn Mangpa in. Tun hong pai kik ding ciangah amah kumpi a hong pai leuleu ding pen a migi tuucing danin hong pai dingin, hong huh hong kem dingin hong pai ding danin musak hi ei. Bang hang hiam cih leh dawimangpa tektek mah Jesu kinai-a hong kumsuk ding ahih manin, tua hun ciangah mite in a up nading a lunggulh mana a tawphah hi in maw. Tua mana hih takah i thuman thutak pen, Lai Siangtho sungah khaici vawhpa na genteh ahi ve. Hih khaici vawh in khiatna nei mahmah maw. Khaici vawhpa tangthu hong gen in, tua khit takteh a khiatna zong hong hilh ahi ve. Na en leu cin, khaici vawhpa thugentehna pen mi tampi takin telnopsa na cina in, bang hang hiam cih leh nisim nuntakna uh ahih manin, ka neu lai bang zong tuhun zong hi ve, i pute i pate in lo i khawh, i khawh ma tang vawh uh hi ei. Tangtang hih banga theh uh hi ei. Tua i khawh tohteh, lei in a vuk ding deihna a. Tua mana hih khaici vawhpa tangthu pen Topa Jesu in lo kho mite tel mahmah thu ahih manin, hih tawh na genteh inah, khaici vawhpa pen khaici vawh dingin hong kuankhia hi cih pen Monday ni-a i sin ding hi pah. Monday ni-a i sin nadingah na en leu cin, amah in thugentehna tampi tawh thu gen a hilh a, ngai un, khaici vawh dingin hong kuankhia hi, ci-in Marka lian 4 a neu 2 pan 3 ah, Marka lian 4 sungah en leu cin, a banbana khaici vawhpa tangthu gen ding hi. Hia a sakal sungate na en leu cin, in sakal sungah khatna khaici vawh ding hong pai limlim a, lamgei-ah a khut tawh phamteh kepah nangnang ahi ve lamgei-ah. Pawlkhatte lamgei-ah a kiat khitteh pawlkhatte suang tung khawngah kia zong om ahi ve. Tuate pawlkhatte lingkungah zong kia om in, pawlkhatte leihoihna ah kia uh ahi ve. Hih pen Topa Jesu thugentehna hi inah, khatna lamgei-a kiate pen a hiah hong gen pah hi ve, Marka lian 4 a neu 4-ah, vasate hong pai-in ne uh hi, vakte ne uh. Hih pen mai-ah Tuesday ni ciang a khiatna gen ding hi teh, a khiatna gen nai kei ni maw. Hih khatna lamgei-a kiate pen vasa in ne, a nihna suang tunga kiate pen lei tam lo ahih cianga po ziau inah, a hianga nisa le suang bek hi mawk ahih mana salua in si kik. A thumna pawlkhatte lingkung lakah kia sese in, tua ling in dep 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 in khang toto sam napi in hang gah zo lo. A lina mite pen leihoihna a kia in, a zah 30, a zah 60, a zah 100 gah hi, ci ahi ve. In hih takah khaici a cih pen Pasian thu, Pasian kammal ahi ve, Lai Siangtho ahi ve. Khaici vawhpa pen mihing tapa hi. A khiatna hong gen ding ahi ve. Na en lai sin aw le maw. Hih lai-ah Suang laka kiate pen ni sa le piang mahmah lo. Tua ciang ling laka kiate le ling laka kiate pen khangkhang samin, a hanga ling in dep ai cianga vui zo tuan lo e. A tawpna lei hoih a kiate e le na en lecin, lei hoihna kiate pen a zah 30, a zah 60, a zah 100 gah hi, ci ai ve. In tua mana khaici vawhpa le khaici pen kilamdang het lo hi. Ahi hangin a tukna le a leitang tawh kizui-in nam li in kikhen hi, lamdang mahmah hi. Thu um mite zong tua bangmahin nam li in kikhen lian hi. Hih lai-ah Topa Jesu in thugentehna hong hilh ciang, ahi mahmah lah hi napi-in ama hong hilh nop pen tua hi lo zaw in, mihingte lakah nam li kipha hi cih ai ve. Tua pen tun hih Monday, Tuesday ni-ah hong gen ding ai ve. Ama a genna kikum phot ni aw. A khiatna a genna ah lokhopa in bang vawh hi ci a, thu vawh hi ci ai ve. Thu cih pen Pasian kammal Lai Siangtho ai ve. In tua Lai Siangtho in Jesu thu gen hi aw. Tua mana lokhopa in thu vawh in, khaici in Pasian kammal hi a, khaici vawhpa in thuman tangko mi khempeuh hi. Nang zong kihel thei, hong na hawmsak teng khempeuh zong thuman tangko hi uh ci ei. Hong share-sak khempeuh maw Pasian nasem hi uh ci ei. Tua mana hih thugentehna a khiatna pen ensuk lehang maw, dena mah bangin a sakalin koih lian inah, lampi gei-a kiate khatna um vet lo ahih manin Satan in makaih ta hi. Lampi gei-a kiate na ciamteh aw, dente kikum ni aw. Nihna, suang laka kiate pen a neu 16 pan 17 ah, thu um napi-in zehna thuak zo loin tuk lianlian. Ling lakate le a neu 18 pan thuman theih mahmah ahi uh hang leitung lunggulhna in puksak. A lina mite le lei hoihna kiate, zehna a thuak zo a a puk lote, a gah a gahte hi, ci ai ve. Tua manin khatna en lehang, thuman theih mahmah ahi hangin a lunggulhna in puksak cih khawng, zehna a tuk lo pawl pen mangbuh khaici tawh hong genteh hi. Hih khaici vawh thugentehna pen nang le kei a dinga i kha nuntakna ahi ve. Nang koi-ah na kia a sanggam? Lam gei-a kia pawl na hia? Ahih kei leh suang lakah na kia hiam? Ahih kei leh lingkung lak na hiam? Ahih kei leh lei hoih na hiam? Nang le nang kingaihsun lecin kithei ding e. Khatna, lam gei-a kiate pen thu a zak ciang zuih sawm lo ahih cianga a zak khitteh dawimangpa hong pai in, dawimangpa in a zaksa teng zong beisak thei hi ei. A lamdang dan maw, Seven Day Adventist thuman a thei khinsate a tawp uh ciangin aw theih saw teng uh bei thei mawk hi ei. Tuate pen lam gei-a kia dawimangpa in zong zui man nai lo, po nai lo, a vakin valhpah lian hi. Tuate suang laka kete leuleu pen za bilbel in suak ziau in a hiang Lai Siangtho sim mel lo bangmah, thu la ngen mel lo in a upna zehna hong pai cianga nang zo lo in tuk ziaute hi. In ling lakate hih le bel a zong um ngeungau bilbel a hiang leitung lunggulh lua, sum le pai deih lua, Sabbath ni-a palsat simsim in ah Pasian na sem kinei in, a hiang Sabbath ni nangawn a ip la na sem tantan maw? Tuate pen lingkung laka kete, leitung vai, love of the world ci ni maw? In lei hoih a kete hi le a zah 30, a zah 60, a zah 100 gah ding uh hi, ci ai ve. Tua manin hih nang koi leitang ah kia hi na kici hiam? Gah hoih ka gah nangin bang ka kisam hiam? Hih lai-ah nang koi ut? Khatna ah suang laka kete, lampi gei-a kete, nihna suang lakah, thumna ling lakah, ngana lei hoihna kia, koi zaw na hi hiam? A dang thugentehna khat en pak le hang maw? In hih pen hawl dih o, hih green pen an kamtang lim pen suak kei mawk in ah. Thugentehna dang khat. Thugentehna dang khat pen an kamtang tawh na genteh in, hih lai-ah an kamtang pen a neu penpen hi napi in, ei lamate tawh kibang kei in ah, singkung dana posak uh in maw? In tua teng khempeuh pen thugentehna in nang lam nang le kei a dinga kha nuntakna hong genna hi. I kha nuntakna pen hih khaicite tawh hong tehsak ahi. In Wednesday ni-ah pen meivak le a tehna maw? Meivak le a tehna. Amaute kiangah meivak seng na khuh ngei uh hiam? Khosangah na vak zaw uh hiam? Cih hi. En tua khit teh en le hang khuamial lakah i om ngei hiam maw? Meivak le tawitehna. I mi khempeuh in meivak kisam maw? I theih dinga, tuate tawitehna khawng zong nidang lai-in ahi taleh, tu hi taleh, van a kizuak ciang tawiteh tangtang maw? Ahih kei leh lawh peuh ciang peuh a i kileitawi dana, tun lawh le ciang a zat loh hang, tua tawh kibanga a tehna pen nei uh hi ei. Tua manin hih khuamial le khuavaka a genteh teh, A khuamial a om pen nuam lo mahmah aina. Lamet kinei, khuavak kilunggulh kei, mei hong deuh o, mei hong deuh o kici. Hih America zong mei khat veivei huih hong nunteh, mei khuam teng huih na a mut paih ciang, tawl khatkhat mei hong tang lo e. Mei hong tang loh teh kinak cihmawh lua e. I inn sung tatdan nuam lo hi bek loin a vot khan refrigerator te bang, a sunga na i koih teng bang sawtpi tak mei pai lo leh a kisia ding e. Tua zahta a poi mahmah hin khuavak pen a kitangsam, khuavak i cih maw? Topa Jesu, keimah in leitung khuavak ka hi hi. Mualdawn a om khua kiliah zo lo hi, ci ai ve. Topa Jesu in zong na gen e, ni nunung ni ciangin a ki-imcip ding, a kiselsim ding khat beek om lo. A kigen lo ding, a ki-imcip ding khat beek om lo. Mi khempeuh kawmbu a a kigen hi khiankhian te nangawn, mi khempeuh zakin kigen khia ding hi, ci-a a gen mah banga khuavak le khuamial Topa Jesu thugentehna, i thuman thutak muhna pan hi. Jesu in mipite in bangci gen leng thei ding cih thei hi, ci ai ve. Mipite in zong khalam lunggulhna nei mahmah uh hi. Tua mana mipite theih ding lungdamna thu Jesu in damdamin theihsakin hilh hi, ci damdamin maw? Bang hang hiam cih leh kikhelna cih pen nawhtaka kikhel sang damdama kikhel ai ve. A kisel ding a kiliah bangmah om lo hi. A ki-imcip ding bangmah om lo hi. Marku a lian 4 a neu 23 ah maw? Zak nading bil a nei tengin za ta hen, ci ai ve. Tua takteh nuntak ziate limtak ciamteh in, na piak seng a tamzaw in nang hong kipia kik ding hi aw. In na nuntak zia limtakin ciamteh in aw. Hia taka a nunga om pen hai khawng, kuang khawng, antang tehna dan hi. In tua khitteh khuapi sunga tengte in, ci ai ve. Van a zuak uh ciangin a sup loh nadingun tawitehna ahih kei leh lawh le hai le ciang le lawhtate, bungte zangin na sem uh hi, van zuak uh hi. Tua hileh amau sum lo ding uh hi. Tua in a zenzen a van khawng i leiteh van zuakpa a migit le a van leite lungkim theih nadingin tawmta hong behlapsak zel hi. Thuman thutak thei nuamte in thei semsem ding uh a, ahi hangin a nialte in ahih leh a theihsate nangawn beimang ding hi. Marku a lian 4 a neu 25 ah gen hi. Hih khaici khawng, tawitehna khawng, na piak seng bangin hong kipia kik ding hi cih khawng, nang kiangah, nang le kei Pasian in deihtelna hong pia pen Calvary mual pan hi, singlamteh pan hi. Topa Jesu singlamteh ah hong sih ciangin nang le kei in deihtelna a kinei thei ahi ve. Jesu hong si lo hileh tua deihtelna i teel theih pen a kingah lo ahi ve. Ahi hangah Topa Jesu in singlamteh tungah hong sih teh, Tua pen automatic a mi khempeuh deihtelna hong pia in, tua i deihtelna tawh Pasian i teel leh nungta dingin, Pasian i teel kei leh a si kik ding i ve. Tua manin hih deihtelna pen nak thupi a, na teelkhial kha deh aw. Pasian in bel nuntakna hong koihsak khin zo a, nuntak tawntungna hong pia khin zo a, tua nuntak tawntungna pen Tapa sungah koih hi. Johan masa lian 5 neu 11 ah, 12 ah, tua manin Tapa a nei mi in nuntakna a nei hi. Tua i nuntak tawntungna pen Pa Pasian in hong pia khin napi in Tapa Pasian kiangah koih ahi ve. Tua ahih manin Tapa Pasian hong paisuk ciang Thessaloni masa lian 4 neu 16 le 17 le Korintu masa lian 15 a neu 51, 52, 53 te ah Topa Jesu hong pai kik ciang tua nuntak tawntungna hong pia ding hi aw. Nang le kei bel hong pia zo Pasian in, hong Pa Pasian in pia zo in, ahi hang ko koih, Tapa sungah koih hi ci maw. Tua manin hih takah i theih dinga, tua i tehna khempeuh pen Pasian in nang le kei teel dinga hong koih hi na. Thuman thutak a thei nuamte in thei semsem lel ding. A thei nuam lo a, a nialte hi le a theihsate nangawn mang ding. In thuman thutak i cih pen i theihna Kha Siangtho hong huhna hi. Ahi hanga i theih tawh a kinungta ding hi loin i theihna tawh nuntakna i teel ding nang le kei kiangah leiba in hong koih hi. Na deih teel lohpi in Pasian hong humsam kaih lo ding hi aw. Hong it mahmah ahi hanga dawimangpa kiang utin pai tentung lecin hong humsam kaih tuan thei lo. Pasian in hong ana bawl thei lo. Dawimangpa bekin ana tawh hong bia hong sawl in, na ut kei leh namsau ut maw, thong ut maw, liausum, tuate hong dong ding ahi ve. Ahih kei meikuanga khiat ut maw? Tuate in dawimangpa hong sawlna a tangtun nadinga a supportnate ahi ve. Namsau, thong, meikuang maw, liausum, tua teng khempeuh pen dawimangpa in by force a a galhiam hi. Ahi hang Pasian in tua bang hih thei het lo hi aw. Tua manin a ban en kik le hang maw, an kamtang le a khandan. Jesu in vantung gam in an kamtang tawh kibang hi. Lei-ah a kiat khit ciangin, leitunga leilaka a kiat khaici tawh zong kibang hi. Hih takah, Marka lian 4 neu 28 ah Jesu in, bang na gen hiam cih leh, Jesu in mihingte nuntakna pen khaici tawh kibangin na genteh hi. Khatna lopa, nihna ankung, thumna ah a gah. Hih tak en le hang maw. Mihingte in khangsak thei lo a, Pasian bekin khangsak thei hi. Marka a lian 4 neu 27. Khaicite maw, mihingte khangsak thei hi lo. Hih in thu um mite lungsim sunga a kituh thuman khaici hi. Kha Siangtho a huhna tawh eite in khang toto ding a, Jesu hong kum dong i khangto ding hi ci ai ve. Jesu hong kum dong khangto ding hi hang. Leitungah khaici tang neu penpen bel ankam tang hi. Hia lai-ah ankam zong a mel a eng a koih uh in eng kei mawk in. Tuate hih lai-ah en le hang, vantung gam pen a neu mahmah ankam tang tawh kibang hi ci-in genteh hi. Ankam tang a kituh zawh ni 50 khit ciangin na en dih aw leh. Ankam tang a kituh zawh ni 50 khit ciangin centimeter 30 pan 40 tan bang sang thei hi. A gah dong khang toto sak leng maw, meter 7 tan bang sang hi ci ve aw. Hih ankamte pen ka ngaihsut ciang ei kiang khawngah om khol lo ding tawh kibang. Ken zong mu ngei keng in. Nungzuite hong kipat cilin tawm mahmah uh a la, laisiamte lah hi loin Jerusalem khua sunga a bucipte uh hi. Ahi hangin mihing 120 bekin Pasian na hong sep uh ciangin leitung khempeuh kizelin kithehthang uh a, leitung lumletin lungdamna thu gen uh hi, ci ai ve. Hih takah en le hang, i ankamtang thugentehna, ankamtang hih lai-a i lesson a Thursday ni-a ankamtang bel ei lamah tel keng in, tua ciacia singkungpi phasak mawk uh hi na. In, ahi hang i theih dingah tuate khempeuh pen khaici aw a khanteh, damdama khangto na cina, ahi hangin a khangsak kua? Pa Pasian. Pasian khansak hi-in, i huana khaicite zong ei tuh ahi hangin i khansak thei lopi maw? I ankamte ahi zongin, vaimimte ahi zongin, bete ahi zongin, huan sungah i cinte pen mihingte in kikhangsak thei lo. Pasian khansak hi-in, mihingte bawl hi lo, a bawl Pasian om cihna hi. In, tua lakah en le hang pen hih a thupina ah na en le uh cin, nungzuite a kipat tungin tawm mahmah uh hi, ci ai ve. Ahi hangin Jerusalem khua sungah a bucip lel uh ahi hang, amau mihing 120 bek khawng hi napi in maw, pilna nei gawp zong om lo e. Ahi hang na a sep uh teh Kha Siangtho in ompih in bang ci ai, leitung lumlet ci ta ngial hi ei. A muhdan maw, mipi khempeuh in a muhdan leitung lumlet hi ci uh ai ve. Tua manin hih Pasian thugentehna, Topa Jesu thugentehna pen nang le kei in thuman i zak dan, i thehthang ding a deih dan hong gen nuam hi. Tua manin hih thugentehna tawh a gen pen Topa Jesu hi. Topa Jesu in thugentehna loin hilh ngei het lo hi. Bang hang hiam cihleh vantung gam khawng i muh nai loh khawng, i tel theih loh thuaksa khawng thugentehna tawh hong genteh teh kitel pha mahmah ziau hi. Tua mana nungzui hun tua Topa Jesu hong pai lai-in zong Pharisee-te khawng in suang tawh a den sawmna pen a thugente tel lua uh in, nang Pasian hi kei teh, Pasian bangin kibawl teh, ci ahi zongin, nang Pasian hi kei teh, mi mawhna maisak thei kei ni teh, Pasian gensia teh, ci ahi zongin, mite in mawhsak uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa Jesu in amaute tel theih pen dingin gen ahih manin tel velval uh in thuman san sawm lo ahih manin thah a sawm uh hi. Lungdam ei guai, Topa in thupha hong pia hen la, a ngai a zate na na hawmsak unla, na theihthangsak unla, Pasian in hong ompih henla, Sabbath mai Sabbath ciang kimu kik ni maw taw.